Amun lhun gei a khu pam lang jong vet vet thei ato chu nom thei mong. Video la tang. Kala chu. Cho kasei chu cable car. 30 ho a chu 4 kati banga chu. Koima khat eisei pi chu. 30 ho. 30 ho hi. Happy to ha. Kasei ka khat la. 1 to 1 half hours na. Ai ma kha kha ne. Cable car ho kata ma. Ai ma kei ka ngap cha lou chu la ka kichat de chu. Na, ai, nop thei dan dan vau. Khabe, ai, song tung ka su de che ho ke la. Pakhat na off, i pot na jang. Kimu lou pi. Hicho tabang a kasei chu khatvei tou na. Sum it lou in kati na. Bro, thil dang sanga na. Athupi pen hi sum vang lut mong mong in tin. Universal Studio a khu kichi ngai ngai le. Chi sung hi chu. Universal Studio chi ho a khu. Kimu na ho. Chu khu, chu khu ve ta rider. Namu chu na, coaster rider chu khu. Chu a khu ka tou chu na ka thi go jeng chu. Kichat um ti ba ha. En la. Na pen di pasal ho jong. Atou kha lou ho kap ji chu. Cha sim be be go kha. Next stop, Resorts World Station. A local wonder awaits Thil lui mong mong hi ta chu chu. Sung hi chu. Fun-filled Universal Studios Singapore, the amazing Hi chu lai vang chu sim thu hi vang chu na. Ata bang bang. Barbie ho, lim ho na, film thona ho jong khu hi ji chu. A light year for thrills and new discoveries at Resorts World Sentosa. Doors are closing. Tua hi beach, beach lang ka chu. Amun nom thei la ba, kimu thei chi la ka la. Mun nom thei val val, mun lang ho jo jo. A light here to explore fun and adventure awaits you. Next stop, Sorry, ana, station. Ana sem chai gam ta ba la. Attention all guests. Amasa chu sem pan pan u chu. Unattended. If you see any unattended items, chu hela, please lai ai kum deu. Station staff. Chu lai ka sei chu chu na. Lak chu chu he. Amasa chu cha hi thil kidang khat asel u chu la amu jou, koi hile amu chu, dollar 1000 ijat ham khat ape diu chu. Hem jouse na. A light here for white sandy beaches, dotted by a wide selection of attractions and food and beverage outlets. Please mind. Tu chu ka kum ta oi. Tuni keiho thum seh seh free na va sel a ka kibo. Khat hi chu. Ni sasak dan chu ka ten. Chung lang hona kal hon ta, khai to hon tang le. Achai ni lang keu kimu chu. Kimu ha. Chu kholo pi. Tuni lang a ka ka ba. Nangni dei dei he. Ha? Nangni dei dei he. Achom lang ichi deu pa. Kai mun chom ka ka pe diu. Achung lang khoi kal doh leu. Kal doh leu ham. Na be, ka het chu kile kit diu. Ala, kile kit diu. Hung down ka din den ha. neo nang dinga phone poimo ina. Lai ka dalha do ta. First Sunday a, second Sunday a. Na birthday ni lo. AC hoi la imu diu tam. Nang hoi ong khun. Then you whispered, "I like you." By the sea, the waves were soft, the world felt free. The moonlight made your eyes shine bright. In that moment, everything felt right. I like Chu kati hi chu la. Chu chu le, asei banga chu kei sei sanga chu kiman jep nalai chu nahe lou ham. Kei sei pen chu 5 by 4 hi ati, ahivang 34 hi la na. Wa, nop thei e, ti ho chu. Kha ve ve le kichu ti ji chu. Ti ho khu du cha cha um jeng na, alim vet ding a. Hoilai te jo a khat lai chu Universal Studio deu chu. Eta va set set ni. Anop dan chu ka den. Lai hi Vivo City ahi e. Chu ni sa sa jona he chu. Nang jong hin lo o. Kei nin la. Video ka kap. Ka vlog bol. Nanga khu cable car. Oh. iPhone sanga hoi e. Chulai khu tui, tui um lap lap jeng. Bro, ta pen e, in ka mu ba. Hilai ho hi na tui. As ka dei dan hi. Pool jong hi dei lou na. Tua themkhat aga suh ken jep uva na. Tui dimset la asuh uva. Chilang ho jong bana bana. Chilang a ka loi teni. Pi Choi nanga khu hunga. Chi ka loi nu. Pi Choi, come on. Halang kai ai chi diu ham. Nisa sat chu i kitopi uve. As. Pi Choi. Mai de. Ka camera hi neo va um thei lou chu oi piti ba. Ka dang chu ho. Adang ko tai ma lam ji na. Tuni ka va mong mong u si. Ka hol mo ni chu. Nom am tuni? Nom e. Lung na chim a kiva patna hi ve te. Kum ni, kum ni um khom man tai a. Sam lo. Lang khuna view vet to gom en to te. Jole view ho jong kan kap. Niam cha. Ka dang cha bi a se jing ka te. Bro la hi nal de he. Eh, lai jan. Mun nom lai lai ga vet le le o he. Che ka vop pi te ni. Hey, na ziap kha. Hala ngo, na kon chi hana. Limin to te. Chi hon ta ngo. Ka la chu, chi hon in, abul a pat a ka la chu. Ga ve hon le chun. Nang khu ve dan e kitu tu ngai lou chu, phate no nom te no hon le chu. Khai le. Neo, ka dang cha wa le stau te. Ha? Khai ta. Khai la, khai la, hung khai ta, hung khai tang. Khai, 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 ga nui tang. Khai, khai, hung khai ta, hung khai ta. Khai, khai, la, la, wai, wai. Ti bo han ta. Na hi Vivo City. Pi choi, bag chun choi te. School ho tum. Ka den sa behseh jeng e. Na chua ya sa di ba ka du cha. Chinatown. Kit diu ta. Hello guys, tu chun in ka lhung in na, pak lel mong mong e. Ahivanga tuni chu in langa kona thil in thot ho na jong ka kila in tin, ka kipah mong mong e. Chi hile ka u nu in na, kei hin na het soh kei na lai hi mai hing neo neo ka nei in na, chi ho na dinga chu ka u in, ka u a len pen nu in chuteni hi ahin thot a na. Ama chunga jong ka kipah mong mong in, aban teng le hichi hi pen langa poimo ka sah dan dan hi, langa pen ho hi jail pen ngen ngen tobang ahin na. Man jong man tam thei, ateng le in langa chu jail pen in aman kha ji lou ji lou, aman ji jong khe lou pol, noh pha bep bisiu ka sa ji in tin man jong ka man thei lou. Ateng le kichai pai, aman jong tam, ti ho ahi jeh a chu. Ken Bible ka jih ji ahi na, hiche a chu ei support mama na. Ka upa na. Ka upa in hiche mabana ka jih chai na, ka jih chai thei na dinga jong na. Bitai ei gelkhohna jal a chuteni pen packet ni in thot kit in na, ama chunga jong kipa thu ka sei jin, ama jong alampi a Pathen in phatthei boh jing hen lang ka kipah mong mong e. Ateng le, Teni tabang hi amasa a chu inkote in eina thot uva ka manchai na. Ka hopdoh jong um a, ating jongle ka manchai ta. Achaina khi a tua hi last piece, last penpen a hi kichai hi. Akichai toh, eihin thil thot ahung lhun akitoh chet in na. Alampi pi ahung um lele in ka kipah mong mong in. Chuna bana jong chu ka gel pha lou beh beh a na. Chi. Dukan a kijoh jongle ka hao na thei. A packet lhingsel a hi, sei dam. Kei hin thil duchat ka nei thei ji lou ahin. Kum bul lang ti ho a chu, ka loi ho in ahin thot uva na, loi te a dinga. Chuchu ka duchat nei chu, thil ka duchat thei ji lou va, garlic pickle chu ka duchat in tin ka nei a ji le, chuchu ahet hi di hi a na. Thil eihin thot dinga chu, chuvang hi eihin thot ding chu ka geldoh poi. Ahivanga chu, ka duchat thil eihetpeh jeh in jong na, ka kipah dehset set jengin ka lungset chom chom in na, ama koma vang ka sei hi in. Hichu kalvala numei chu kipah le di um ji lou hi, ka kipah mong mong in. Tam jong tam, kum lhung kei a ka nei a di tai, ka duchat phat phat le na. Hijeh in avel vel a kipah thu ka sei e, ka kipah mong mong jing e. Ahin. Tulai hi atahbeh a ga sei leng video, YouTube video ka hin bol ho hi na ka hung regular poi. Ka viewers ho, eivetpeh jong, eivetpeh jing hon jong na het diu ahin na, ipi, ka hung regular lou dan ho pha sa, masang banga chu, masanga chu regular tah a kana bol ji hen, tulai hi ipi ka boipi ham tile, chu, tua joh a kan sei pen chu na, Bible ka jih in, tulai hi chu ho ka boipi, ka ha chipi jina ho, pha mong mong kinei ji lou na YouTube bolna dinga jong. Achu chu YouTube i ga bol a ahile chun, vadoh a video ka sem sem jing hon, ka lel jong ka lel ji hon in tin, pete chi hi kana boipi lou va chu video sem ding gona jong ka potdoh na hon jong um ji na. Ating le ka sei dinga mi banga chu edit nasatah tah a kibol nai sai lou chu. Hiche jing ho a jong kho phat ka pe jou ji lou. Ahin, thumbnail ga sem ding ho lut tho ji hin YouTube bol lou chu na. Kigim tho, phat lut tho, kiboipi tho, ilunggim tho hi in. Ahivanga chu, tulai a chu, tu phat lah tah ho a hi, hiche ho, hiche nikum langa pat a chu kana jih pan ji, na kana kop le le ji. Khat langa ilut ngal a hile, khat lang ngen ngen ilungthim a um hi ti ti ahi ji na, a chu, tu masang sese a chu, YouTube ho kana lunglut in, ating jong le ka kipah in, viewer ho jong hi in. Tuchan gei a ka, tua hi ka regular, mi chu irregular la ahile chun, video ho chu hoi phot phot jing ahi na. Tua chu ahoi mo e kati poi e, iti in jong le, ei ngailu jouse, nei ve pe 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 jing u hi, ti chu ka he in ka kipah behseh jing. Regular hi jong le, masang banga chu viewer ho hi na tam ve poi ahivanga ka hethem e na. Keima mitmo ti da ham. Keima in, ahina banga na, masang banga ka hin chepi jom jou ji lou jeh na ahi e ti chu ka hetna, lungnopmona ti thasetna ti chu ka nei ding poi e. Ipi itin lang, ahoi, ahoi lou thu chom, kei chunga jong kingam ahi na. Iti jong le kan chepi pi jing ding ahi in, nahon jong ngailutna jal a nei hin vepi pi jing uve lang, nei hin support pot jing ding uvin jong temna kan nei. Hichu ahi in. Tuni a ka vadoh nau chu ka lel mama jing, mun nom lai lai a jong ka che ji in, ka che uvin. Ahivanga chu nisa sa val na, ka lel val ji, kichol ji, la lama video jong ka hin kap jou lou. Ale thil eihin thotpi ho ahung lhun jong ahi na, kipa thu jong ka sei na ahi in. Video kan sem ngal ngal jeh a chu ka sei ahi. Hichu ho jouse eihin pupi ahi na, U Hoisila na, Jangmol a. Ama chunga jong kipa thu kan sei jin, ama masang jep ma jong chu, lou mama, ating le imut sona lou ho na, kei imut ana boi a, boi jing jin. Imut na dinga eigel khopi a, lou ho ahi na, ating le top so eipohpi kit in na, Kimrut jong chu ihet soh kei ding u ka tahsan in. Ama na, ani nu hana chu Jangmol a kon che che ahi in, eingailu thei soh kei uvin midang ho jousen jong na, thil eihin pohpi ho jouse chunga avel vel in kipa thu kan sei jin, ale eihin thot ho jouse chunga jong na ka inkote ahi a, kuva ahi a, amaho jouse chunga jong Kipa thu kasei jin. Ahung phal nau le agunchu nau na an pute, an thotte, Pathen in phatthei naboh u hen. Ichan chu hung hin te kipa thu kasei na le. Kaduchat, ahilou le kangaichat ho jouse la, bukim sel a amaho jal a tua hi kanei thei ahi. Iti kakipa da ding ham na, hijeh a chu video sem ta koma jong chu. Ahi ti amang lou ding, memory la ding paipai jong hi na, hijeh a chu kahin seinom ahi. Bye bye, nabon uvin mangpha, jan ahi ta jeh in mangpha.